migiri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwigiria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi ubusoni bw'icyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara chimashine echekerero n'ebindi binge nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebintu ebinge by'okwegeria ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asama lieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu manne Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cy'obufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru ecyo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia bobwate obumanyi bebirengo bikoromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umugwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire kwaletiro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Emagoroba engia omwanchwa omoligereria Jumatano yechitariki 14 andonsi asoberete no kwegena kwanenga ari Jumatano yago yabeire entoere rukigima ekerabono cheregire chinsa ibere keratu yaliganiri eboikiranu tokoletere keunga chinsa ibere unabere kago kolekana kuru chinsemo ao nigo tukubwaterana Wilson Makori kurwa sensemo yebimanyererio ncheni gongoro kwa Ruth Kemunto kwendeli tangani tigana koletera ayitwa kwariganirie asobwenge omwana
Eunice gakina basirete ngo gakinda manyeti nkorangeri gukorweke ngumunga gakia bantu mbarire roche batatu gakia moyo nyange sengenjari bodeti ngedigangira abana bakigende sukuru omusubati oyomo korwa isincha tombe gukwa amona abana baye babere maiga yogotebekana kunywa esumu tero muntu oikire gaiga obwate kesikerenidi naende obwate omwana esukuru form 4 and form 3 nkobategerera tole naende nkobakora tole mune bwene babwente gokorerwa emeroberio yokwenanwa bwechibasari meye kaunti ya Kisii kugenderera ase chibunge cha Nyaribari aseng'encho yabo kwa muntu bwata asenka yaitu lakini rende nyasaye nomuya otwancheire twabaire togokonya mweshimire ngo tuyabambiana nande mbiamana omworoki wa bwesukuru yaborokia ya Kenyenya konyora ogosirwa elio agenderere amona masomaye wanchu morigereria karibu elio nkomanye ayagenderete gukorekana chinsa ibere kionga ni gotogochaka kurwa se county ya Nyamira amanoroboti rugoichania asaba menyi ebe kenyorogia isincha imeye sub location ya Tumbe ebabuka ne mambia yelitukuria rero abali no moichano monene neye magega yege kolegetari ekia butambe gokorekana ase chinse mecho asomusubati oyomo akagerwa kunywa esumu nabo igokwa abana baye babere egento kirira batatabo gosiria amagimabo omusubati oyo aserieta Eunice Omwega nigo alitukuri igoro achiete asenka yabo na gusaba abana kurwa saba iburi baye elio abaire ase skuru kurenda tachieti kuirana goika munanya rako bakagotoka gasiretio bugima bwaye amo n'abana baye abanyanyimbo kurwa asegeta senikia manga nigo baikirana asayo na kuyoira mebere yo goika ase enkendu ya Nyangena ase bono abanyakinyoro bonsi babeire bakuboriwa chinga kibagwetera amakongu ao tibaimukia ebitambukiro asa mabokabo kurende banyare ko babagusanga roboti oruo nigo rwaba kwariganirwa no muriketo Fatigad Gisemba nigo abamenyi bekenyoro kia inzicha kegotoka eza brocation ya kiogutwa erocation ya Tombe ebunge ya Kitutu basaba baboka emambia ya rero na kumera egekorwa kiogoichania abwase omusubati asereta Eunice Omwega amo na bana baye babere banyorekana kubasiretie amagimabo ase yakagerwa buna nigo ababekerete esumu abana baye nero manyene koyenywa Yetangoro kuchose bimora umugaka no mwega omanya omwana oyozira Eunice nayo nega kina bana baye gaki omwana Eunice gaki nabazirete ngo gaki ndamanyeti nkorangeri gukorweke ngumunga gaki abantu mbarire roche batatu gaki moyo nyange sengenjari bodeti ngedigangira abana bakigende sukuru nkamanya no mugaka oyo mwaka ndezimya genda muirira bana chikoire sukuru akimanya kungando chabwa kurete meteme gaki abagambi ketembe gaki kire abantu bozi gaki more gaki monko nye no mwana ni bwato njane omenyerta mayogo gaki ketembe otanyweti mayogo taikora gaki korengana no muibori onyagusira Eunice aserieta Lawrence Omwega nigo atumanyabuna nyagusira nigo ritukoria igoro achete asenga yabo na akaboria abaibori baye bamwe abana baye erio ache kubasabira ribaga eskuru engana abaibori abaiga baitabiranete korende egesiekebe tibachieti koirana oika asenga eyo oikira bona barabo baumirana nekiranyeke ekeroro nacho gochara nyara rwini chira gutimba kuchimate na abana nacho siria abana utimba kana bari kuchimate ono tamanyise bagenda kubule kutega chitenda gacho cha kuira abana mutume tene sukuru wale kubya ndi kuchimate chacho kubwe kabuga sa ingina nga ari se bare gosoma masakarari kuchukua sa to kubare tene sukuru esa kitara sa bamba naona kitu jinga uga kaira na botaga sasa ni mboka mtankara wana mbo
tukunabo okabimone kuna tokorara komakaruna aya kamona kai kamusaba timu yabaka ati kutabata bese bakorara anyara nakamukaro kubwatikana na makweri buna ayaiga nigo abanyakenyoro ensemo yabo babwatukire obosemia guchasonde bwensi ore nekerengererio gyokwerusia obomoyo buna nere buya ritangani kurarigia chinchira chingao nyuma bataraira igetambukiro buna ekeiga Chebana baseminda kwani guchaso bakamukuno goyekara bwabei botarabu bugwene batari ngani liyo nyobo bero gwikaransu bwakwani abantu bakonyu birengere okoiga na kugusaba kuyamatiye abo banyorire amakweri y'abantu batatu mwana yo mintonga nyasamo konye aremererie singincho mwana unaringe bwoye bono tatigangu kumya eyo mugako ya namuira mocheri lakini tatigeti mwanonde abana baye bayira bonsi bono tukono kwebulia semia yaitonga ki umwana uyu nachairu gusega alia atatiga mwanonde bono ingitora atebega kigatembe mwana gwekenyoro weitire asenjari gututukana abana baye bono ntugune kenyoro litangani etwa kaporo utase family nabo gokuba engora ya bene kubatayimwa bali mumbutagira se family kubwa mono twara gusaba nga asengeje gente kiya kirase kintu kana kerorinde twasaba nga nyasaye tubwa tisinda tokone kubwa mono serikali eramboro kuboko kwa ya asengeje serikali yakoro wanje kwa abanyanyimbo kurwasegeta seni kiamanga nigo baikirana asayaiga na koira emebere yabaiga batatu goika asengendu ya nyangena chingaki obutuki bwachakiwe kubwatikana na mabe ayaiga yinko reporter getembe kuraiga nsicha ejegotoke meye wodi ya manga ebunge ya Kitutu Masaba e county ya Nyamira Njefatigad Gisemba. Mbiamano omuriketu Fatgad Gisemba asorobotiru asobwime kulendo mwanchu murigereria ne sublocation ya Kyogutwa imeye bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira natali sublocation ya Tombe munaneka gukumanya aburitangani roboti ruguichania kigima kulende ekerotogenderete Omokonyi bwo mugavana we county ya Kisii Omusike Elijah Obebo ni golitukulia lero abagakura umuyega bwo kwena na chibasari ase chibunge cha Nyaribali chache amo na Nyaribali Masaba ase egetambukire kyo kyabage kogokerwa amo nabamenyi bechinsemecho nabayigo kwaliganiwa mono ase kelibuna nigo abana bo barachi gokonyeka chinga kecho Omusike Obebo nigo atebabuna mbachikoyene kibuna kira omwana na chikonyora ebasari yo elikoyene kibuna na chikwegendereria asa masomaye nabayigo chibasari echo nchichikwenanwa ase nchara yobwasyoku naboigo no mulembe muriketu Daniel Ontiri norobotiuru asobwime Umurobelio bokoenanwa w'echibasari chi county nigoso alero litukolinde asaba menyikuru ase bunge ye Nyaribali chache na Nyaribali Masaba besokya gokonyeka kurwa subuyobo Murubulio ragwa n'umukonyi w'umugavana we county ya Kisii Omusike Elijah Obebo gokwana chinga kecho Obebo nigaenekire buna umurubulio nigogenderete gokoreka asinchira yobone nobwasyoku nondetayo oratugwe magega onyalioka oicholetie fomo yibune bwenerete yongo tebanga sofa kunemerebe ya serikali ere under Paul Simbarati sofa kerege ntombu ya kere kome kutoleshwanga kero muntu ikire gaiga ubwate kesi kere nidi naende ubwate mwane school form 4 and form 3 uko bategerera tole naende uko bakora tole mune bwene teko babwente kokolerwa abantu baitu mbobwate bulemeru obonge patikolera se chinka muroje na ambi medibi bitu bya gukora bya bono tibiri buya no nga sinchiri buya lakini rende so far ekero geke goito mugabara Paul Simbarati ko batole nkenke etoko washingichiri busana ukwana chinga kecho niko boigo hakwanira umurobelio bokoenana chibasari chingabune chiga gocha saborokigwa be grade ge 10 gochakira umutinyo gocha kubakonya boigo kogendereria amasomo abo boikerenu abana ba grade 10 basoire school lakini baragora gosoa e process yoko soa negenderete until ya rekege ntogetereme
na turarenga ngitoko kora next igomba chebaegwe mutinyo gocha aba grade 10 kurwase ward ya Kisii Central mubaro munene bwa boibuli nigoene kigwa abarenge no gosemerio konge na korengana no MCA wense meiga musike monyenye yoge ikirenga kiabe kinene no gukinde birengo byekisemi gintu gyoka turakire county government yaitu ngambia muno gwitira sura ibwaye igabane itu Paul Simbarati yesto so 2022 obo maene abantu baitu bafaidikire amo ne fasari mono seito Kisii Central ward iga tukanyora litanga ni milioni 3 eliya kabiri tukanyora milioni 5 eliya gatatu tukanyora milioni 5 abana bose bibanyorira asikibese ikyo kikorukwa milioni 13 abana banyoriko bale 3837 chinga kiche boigo abamenyi ba ward yebeno imeye bonge ya Nyaribari chache ase county ya Kisii niko boigo beso kya sobonge ase kirenge kyo nesegeto yarugwa asaboro kigwa kokoromo kya nainde nogote abantu baitoli chifomu bia ekera bairu ekogera nabakwagwe form nando itechiri tibia naborabe tonyora chibese icho kwa iru etikende sekara mwarenda tetweru abandi bakonyelinga ni mono yachi yasareka igono gote abanafunsi ngakukwanyorire cheki eyene getoro gekeo kwamentwa koromukia egere musome bokongu nainde karasome twetamate mubia nkonyorore gente kurunga scholarship abantu abange bakuri ko bakanere go tuyatokolemeke asa masomo asense mwende abamenyi nigo bagokera egetambo kirekiga na goteba iga ona chikwendo twarete basa chanyoru buya no mwesimi weito Steve bunarega iga atolende naende goshikaba no to komenta naende kende naende pasali twanyore pasali buya onde tayo taranyora nanto gendere tokoira nelimbia mona asiga asingi yagendrete gotokonya ase binyore bibyeito ase ward yeito okunirekera ensemo kobwa mono chipasali o kolire miroberio baunganire no mugafano ito Simbarati bakorire mirememi abana bache banyore chipasali bagende skuru igente kanane twali goteba amagendero nari gento kiengencho kuna kunira abanafunzi akonya ne chipara cheito buna agendrete guchikuna elio oborabu bobe ase ward yeito ngerubaterega taseni kyagatembe kurega ase county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri Biamano omurikitu Daniel Ontiri ase orobotiuru omubaro monene ni gobwesokia asukuya chifomo chechi basari elitukulia lero ekero chialenge kwenanwa kurwa ase chinsemo au elikoene kibuna aborokigwa nkwenyorera bali amasomo anene ekero bagenderete na masomo ase ense ya Kenya bono nigo omwe MCA bwe ward ya Gesusu anyara ko bagakorokia oguisanika kwaye gochia ase omurobirio yo nakogokera na goteba nigo aborokiwo bonsi barachikwenyorera chifomu icho elikoene kibuna mbachikonyora ogusira gwetera ase chibasari samareta ngor continue nkundikirage omwe MCA bwe ward ya Gesusu itikolia rero nilitwali kwena na chifomu che basari chia form 3 na form 4 asaba iboli be ward ya Gesusu abantu go bacha sobonge sana naende tuwatemere kuruchi form bila ubaguzi kile sublocation njanya ore form mpaka chera abantu bande batonga batanyoreti lakini twakorera ushauri nke toigwananire chiform chinde chiche elinde bali batanyora banyore chiform icho igo asaba abantu bali banyora chiform litukolie kwirani lyo mwali litukolie chuma elinde tonyari kolia gokorobo rais bokonyora chibesa kulingana na executive ekora uno mugabana abatebeta abantu ego bakwegukirwa isano around yenye kirwa isano bakwegwa previously bari kuri 3000 igo nimanyitinga chibesa gikirwa isano nchikonya abayiboli aba ase amangane school fees abana ba grade 10 ntoyibona nitinga abagocha kwegwa after banyorere admission ase chiskuru chabo bone gambaga endrete mbara ba chire skuru mbara batragenda but by next month nimanyite ngoro toro naende chi form chinde cha grade 10
elinde na barabu banyore ebasari egochiko bakonya se school gorende angwakira bayibori mbya mono twatware cooperation ingia ndeta yogo fel na ndingo nyora tole twensi mno mwambia tebiri sanga bikoika iga ene ikaga saa moja kiamambia lakini wano asinginja bantu balenga bange wano o maana ndagete gote bangi kisasa isikia rero twagokire anyorire form igongwira ni county government yetu ngambia mono pamoja na bachief officers ya waito balengera iga bakorire gasipira ukwegemea upande wa kirembi ya mono Sengenje county ya torete iramaya oyo utanyora nere nguja chire nchena nyora emo ya fonfo Sengenje abantu baenga bange bona ya chance chifomu chake lakini ende twairwo gosemelinga nguja chira igontoka nyete ntorarosa muna jenzi magega yenginangeni ya masomo aye umuswati Freedom ra ukimwa kororekana akulima kubwatekana no kuburwa gwechibesa nigo litukulia rero amateyu yabage konyora omweso manene magega yo konyoru gusira kurwa asomo bwatani ebwo moyo muya oyuweru kubakonya elio umusubati Eunice agendere na masomo imeye bunge yabo machoge umubwatani uyu aserieta Lazarus Onyancha nigo abaga kubaga chiri nyumba ye korosiria endagira nabo igokorwa chibesa chisaine chilingi chiribu 30 buna enchere ya muyogosira umusubati Eunice anyare koba agakogenderera amo na masomaye oroboti uru nigo ruwa baro kwariganiwa n'umurikito Helen Ototo Nyangiri asamurita nkuru Farida mura okemo na retata lakini kabuna tayo mama na ruba tiribitiri bage nigoba amoko munne ko chiase ya mate ya Frida mura okemwa kurwa ase chinsemo chanya kuiba ya mate ewodi ya busot sangra ebunge ya machoge chache magiga yo moroki wa oyo weskuru ya barokia ya Kenya TTC konyora ogosiro ele nyala kabaga gochikogendereria amasoma ye no mwana weguru ku Frida wona iga na January eri abana bakare teaching practice lakini tokorre kiribwa se TV tote buno mwana oyo kuri skuru ego ninkari masomo amura nigatenete kubwatikana no kubura kwe nibo ase abwate esira enene eyetant shilingi chiribu emia emo na 40 ase skuru eyo kulinde litukulia lero nigo amateyo ya nyarukabage kogokigwa ubwatekana amo noyomo bwabali bwatomo yo muya gwesokia na gusira amateyo esaba bwatokera chibesa cyamasomo wetane chiringi chiribu 30 na boigo kubasira chinsemo chinde asingenjo yugo konyo mwana oyo nakebegeke birere achuini abana ba eri bagende na teaching practice bwangoiga bakareke bajago bakoro I also felt an embarrassment to the family. Ekiagera abana bande bakare teaching practice free there araria inka boigo ase omoyo yoyo Onyanja oyo boigo orkiriganga yokoligia kirogo gya siasa sobochalo mwaka bwechirwe na 2025 nigo airwa na kwagachira ya mateyua enyumba yokorosia endagira nkarora tekobia indwe okonya so mwana Frida bweka tiangiche nkonyo mongno ndusie nyumba obosoku we nyumba chyo obunyansi seito majoja chache nakike moroche na chire amabati ase ensemo yaye Frida na boige ya mate yaye niko bere ningambo ya muno ase oko sirwa ko banyaka bakanyora na boigo kolira guchikogendera na masomaye nande na tebire mbya muno iri akabi nabire kingo chandika twabire to chandika twensi asengencho yabo ko muntu bwata senka yaito lakini rende nyasaye no muya otwancheire twabire to ko nyumwe shimengo tewambya nande mbya muno Aaron Ototo Nyangiri Katembe TV
Biamono omurikito Aaron Ototo Nyaingiri asogotwariganiria oroboti uruo chingaki aborokiwa aba grade 10 bagenderete gosoa ase chiskuru au nigo okubolia kugenderete kuruegwa gocha ase chiskuru chinyinge elio chinyare koba chigosirwa kagukwana amona Getembe TV umorokio manene bweskuru ya St Thomas turwa ase Lieta Fidelis Machuki nigo abeirega kubolia okubwaterana gati ya Baibuli abarai na boigo aborokia asogokinya chiskuru anene buna eskuru eyo. Yego toka Masige East Ward. It is an established school. The word senior school and secondary school from 3 and 4. Next school again, we are well staffed with 8 TSC teachers. Now, calling an establishment, there are 237 students in the school. Last year, KCSE 2025. For the first time, we had 5 C pluses, 5 C plane, 9 D plus, and 8 D plane. I mean, 5.2. Which we have improved. We really thank God because in the school in India and we pray. Now I will invite to support the school. But I have one Nande Baruarova can fees. I will support the school. We also thank the board. They are very active under the leadership of our chairman, Geoffrey Achoch Nyamoli, who is very supportive. We also thank our church, the Catholic Church. Here was about the school by bringing it to Misa, Namasava Mangi, Navaraive and Savano support. I got to thank you, MCA, Honorable Michael Mutume. You supported the school and we pray support Mono, so called Havana Pasadi. We Kiravanega to Dimitri Havana 21, Namande Bagan report. Mbona sikawu moroja wana mbeka nasti wakanyitewa report. Ukeskuru mainly lack of resources. Kibesa chikuru kire chinke. Nande skuru yewa na mateni amangi togo daiwa. So bisa konyora chinchira chinde tora konyi toa kana madeni elinde na wana wanyore vintu pakutumia mono mnendaga egore naga mere ko challenge enena se skuru. Ile ndeka nina mono konyora Mwanchumu rigiriria oroboti uruo na rugotoira asomutimo komoke asensementangani yekionga kone to basa guskare ngoira na tuli asengenchi to kwaleganiria mange. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi au bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda au kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu au abu ase bali na mbeyemo asogotwara
chimashin chekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hair dressing aigon kwegeri bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asa marieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu monne ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bache skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche ne chi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umugwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Getwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana ugetwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300 Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. Enyagitari ya HK International Medical Center nigegotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nigebwate abanyagitari babwato bomanyi bwaigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu inche no manyagitari iri nikemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari ya nigebwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getogotanga ase enyagitari ya ito nigo togokora scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so munu bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka magoro inse twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia zero function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies
cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali ako na gusumbwa ntobwata mariogo ya maino ntobwata mariogo ya marwaire yemeki emeki eri etichete emeki ngo tichere ya chikore ntoboko ngwa senkoro igonga mariogo ali agotichore emeki gosako igore emeki yagera manyinga atarabu yanto nyabwate ntobwata mariogo ali akorusia machando yechi joint chiri chikobuga uborwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo aya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo nari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asamange bakeresimi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Murigereria karibu nandi asensemo ya kabiri ye kionga chinsa ibere asombo gavana bwe county ya Kiambu Omusike Kimani wa Matangi aberiga komochia chisegi chia gisiasa asogosaririwa eniwo yaye anene obotukubugukira alitukulia lero kagukwana amona abaliki bamangana ime iyo mochio Nairobi wa Matangi nigo aberika gwichanire gekore asensemo yaye yobonchuriria yabeteke gusaganwa amone nibo yaye enyinge kusaliwa amona abantu abo barendire amona abanyanyimbo nganonye kabwato guchika kurwa ase kigambiro. Haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku. Niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini wakakuja wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi namwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya lakini mikono bado niko nayo. Wamenifanyia haya lakini akili bado niko nayo. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona, watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana wa Matangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26, kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512, kuweka mataa karibu 1024 za sola, kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko, sasa masoko 12 imejengwa na kaunti, na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when
Omokonyi ebwo murai bwense ya Kenya omuske Professor Abraham Kithure Kindiki nigabaga kumirana n'abarai kurwa sector au ase gikaro gya Development Partnership Forum anene gusanga cinjira au cyogotinya oburendi meyense ya Kenya kwegerera ekatiba nerichiko asoko bawo no murembe naboigo ogukina buna ense asobwamo. We want to promote through our various interventions, including using the education system going forward, a society that is based on integrity, patriotism, and also respect for the rule of law, justice, equality, national unity, and so on and so on. Because unless we instill these values in ourselves and in our younger generations, this transformation will falter. So enabler number one is security, enabler number two is national values, and the fight against corruption is at the center of that enabler. We are also looking at the software that will drive this transformation. And we have determined national security is going to be one of those drivers. Unless we have a predictable stability, long-term stability in the country, what we aspire to do, including the infrastructure we are putting in place, can be destroyed because of lawlessness, disorder, unrest. And therefore, our national security becomes one, if not the first enabler, which we must make sure that we support our security agencies to make sure our country remains stable and safe. Naboigo asensemo yaye umuwaziri omonene omuske Wycliffe Musalia Mudavadi nigaba kagukwanira emirimo naboigo korosia amachiko eyuere emirimo yaye bene eyu agokora kera rituko. Every 5 years we get a new parliament, and in that parliament perhaps only 20 to 30% may have been re-elected and the rest are new. So literally every 5 years there's a cycle of new parliamentarians who may not be well inducted into the operations of development partner cooperation. It may be useful to figure out how through this forum there can be some kind of deeper conversation with Parliament, particularly say the Budget Committee of Parliament, or maybe the departmental committees. Because some of these challenges that we face in terms of resource allocation and what happens could also be emanating from the enhanced role of Parliament in the budget process. And sometimes what Parliament does can seriously alter or distort what may have been determined by the executive. And that has serious implications on development partner funding and therefore the effectiveness. So that could be something that could be picked up in earnest and refined, and that interaction can be made. Naboigo omuraibu kiama gya ODM Daktari Oburu Odinga nigacha kiribene umurubirio ubugusangirire birengererio
kurwa ase abananchi nigaikirana ase chinsemo chia Kibra ase omurubiri uyu uringe gukorekana nonye nabo Daktari Oburu nigo abirega kogosereria bonsi abali baganitie kung'anya kurwa ase kiama gia ODM na goteba buna ondetayo oroberetie gochikobaseri nonye nabo nigo boigo abakagukwanira igoro yo morembe no gutingirwa gwe kiama ekyo. Ni muhimu zaidi. Hata wakati tulikuwa tunafanya demonstrations, Kibra ndio ilikuwa line ya mbele kwa kufanyia Wakenya demonstrations ya kupata uhuru. Kwa hivyo watu wa Kibra, mimi nilionea ya kwamba nianze mikutano yangu zote za Kenya hapa Kibra siku ya leo kwa makumbusho ya Raila, kwa sababu hii ndio ilikuwa bedroom yake. Sisi tumetoka Kilifi jana na tuliporudi hapa Nairobi niliamua mkutano yangu ya kwanza ya hadhara itakuwa hapa Kibra. Na hii mkutano maana yake na umuhimu yake umuhimu ya hii mkutano ni ya kwamba sisi tumeamua tukiendelea mbele vile Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based government. Tumekuja hapa kutangaza ya kwamba tutakuwa hapo mpaka 2027, lakini mbele ya 2027 tutajadiliana na vyama vingine, kwa sababu hatuwezi kungojea mpaka siku ya uchaguzi. Ni lazima sisi kama chama cha ODM tujitayarishe, na tunaweza kujitayarisha tukiwa tumekuwa na umoja, na sisi lazima tuendelee pamoja, na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama. Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke. Mwancho muligereria oroboti urwayo muraibwe kiama gia ODM Daktari Oburu Odinga na rogotokyo mweria bwa mang'ana itamaya yechinsa ibere kurene ntoirane gekoraga chinsa inye eritogendere gukomanya mange buna agendrete gukorekana biamono ya bene asenginchu wanja kutigereria Getembe TV ekiunga na boigo emeroberio au tobasa guskare egekogera gekoraga chinsa inye nkoirana tole erio tukomanye amange tobaterane nere Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyererio kurwa ase chikamera na boiko kwenekia eriogi ne chibicha bya gwikirebia nigakuru ku Mike Willis na nchani gonkoro kwa Ruth Kemunto tuomerane ase keunga chinsainye. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abo ase bari na mbeyemo asogotwara machine chekerero nebinde binge
nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeria bare igure pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorogongoro iga asama lieta nkuru Albert Omariba mwalimu omonene ogitwebe Technical Training Institute serikali yakorire buya sana asogotwa institution igwecha saya aseng'encho etagete komenta uchusi ase abana bali bakore skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moreta abana bache skuru linde banyore system cy'obufundi buyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cy'omuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'echi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurwasomochi umagwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Getwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Getwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaletiro mwana atuare skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300 Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.